Greetings, greetings, greetings. Welcome to reading number 16 from the Jamaican New Testament. This is a series of readings from the Jamaican New Testament in honor of my mom, Hyacinth Richards. So today, mi a go read from the good news about Jesus as according to Luke chapter 2, from verse 22 to verse 40. Di day come fi dem gi up sacrifice fi get back clean inna God eye, like weh Moses law seh dem fi do. So Joseph and Mary go a Jerusalem, and dem carry Jesus wid dem fi gi him to di Lord. Cause it write down inna God law seh, every bwoy baby weh a him mother first pickney belong to di Lord. So Mary and Joseph carry di sacrifice weh God law seh dem fi gi, two dove or two young pigeon. Now, yuh did have one man inna Jerusalem name Simeon. Simeon a did one good somebody weh really did a live fi God. Him did a wait fi God free Israel from sufferation, and di Holy Spirit did deh wid him. Di Holy Spirit did tell him seh him nah go dead before him see di Christ weh di Lord promise fi send come. Di Spirit lead Simeon go inna di yard weh God house deh. And when Mary and Joseph carry in Jesus fi do weh di law tell dem fi do, Simeon tek di baby and praise God, a seh, "Lord, weh yuh promise mi come true. So now mi can dead inna peace. Cause wid mi own two eye dem, mi see di somebody weh yuh send fi save people. And yuh a go mek everybody see how him do it. Him a di light weh a go mek people weh a nuh Jew know yuh ways and bring nuff respect to yuh people, Israel." Joseph and Mary couldn't believe weh Simeon seh bout dem pickney. Simeon bless dem and tell Mary seh, "Dis yah pickney yah born fi bring down judgment and fi bless whole heap a people inna Israel too. Him a go be one sign from God, but people a go fight gainst him. Sake a dat, weh dem think inna dem heart a go come out inna di open. Mary, it a go come in like one sword a go through yuh heart." One old woman name Anna, weh a did one prophet, did deh deh too. She a did Phanuel daughter, one man weh come from Asher tribe. She did married, but a only 7 years she and her husband did married for before him dead. And she never have no other husband all when she a 84. Morning, noon and night, she spend time inna God house, a fast and a pray. Same time Simeon a talk to Mary bout Jesus, Anna come to dem and start fi praise God. She tell everybody weh did a look fi God fi free Jerusalem bout di pickney. After Joseph and Mary do weh God law seh dem fi do, dem go back a dem yard inna Nazareth, weh deh a Galilee. Jesus grow up and get strong. Him did have sense and him did bright. And God did a bless him. A God word dis. Thank God